ni felly canolfan gneifio meirion ydy'r lleoliad y rowndiau Gynderfynol, ymgyrch y merched sydd yn digwydd y bore yma. Ie, wir, dwy o Ffrainc, Carina Dai, Lorena Dumon a Julia Resno. Teresa Jones, Cymraes ar 3, Helen Evans, Cymraes arall ar 4, Susie Parish o Loegr ar 5, a Sioned Thomas Jones, neu Sioned Tommy fel dyn ni'n galw, o fach yn lle ar y 6, a dyma hi, Sioned Tommy ar y gair. Ac yn cneifio yn ofalus dros ben, mi fydd y merched yma yn canolbwyntio ar daclusrwydd i ddechrau'r dydd fel hyn. Mi fydd y cyflymdre wedyn yn angenrheidiol unwaith mae'r detholiad wedi cael ei wneud o'r rhai sydd yn mynd ymlaen i'r rowndiau terfynol. Yn arwydd o sut mae pethau'n datblygu ran y merched, dyn ni wedi gweld y merched ma'n cnifio trwy gydol y wythnos efo'r bechgyn yn yr adran ganolig a'r adran hun, felly Lorena Dumon a Julia Resno fyna yn barod, welwn ni ar un Lorena Dumon yn barod yn troi dros yr ysgwyddol yna, felly amser cyflym iawn gan y ferch o Ffrainc fan hyn. Yn hollol, ac wyt ti'n rhagweld, Eiron, bydd yna amser pan bydd yna ddim gwahaniaeth a bydd nhw'n gymysg gyda'r bechgyn, fydd y gystadleuaeth yma yn dod i ben felly? Wel, maen nhw'n sicr yn dal fyny. Mae'n braf iawn bod yna gystadleuaeth ar wahân i'r merched, achos mae o'n rhoi cyfle ychwanegol iddyn nhw, ond mae'n neis iawn gweld nhw'n cystadlu yn erbyn ei gilydd hefyd, achos oes am gwahaniaeth ydy gwir. Na chi, a Lorena Dumon fel esti rhagweld yn fanna Eiron Piw ar oen cynta i lawr. Yn fan hyn ar 4, da ni'n edrych ar Susie Parish fan hyn, Susie Parish o Loegr. Dwi'n meddwl Alun ddim eisiau chwir, o ti Helen Evans oedd hwnna o Prest 1 dwi'n credu. Ie, ar 2, dyma ni un o'r merched o Ffrainc, Julie Resno. Ie, ti'n iawn, Helen Evans, o Evan Job, ie, Prest 1 fforna. Na ti, mae wedi curo'r gystadleuaeth ma'n sawl gwaith, felly, a dyn ni wedi gweld ni'n helpu fo'r glan drwy gydol wythnos, felly, merch brysur iawn Helen Evans. Ie, wir. Ac da ni wedi gweld i henwi yma'n cystadlu ers blynyddoedd felly yn brofiadol dros ben. Hon yn ytrach ydy Susie Parish yn edrych yn ffit iawn mewn am i trydydd oen fyswn i'r rhagweld. Susie Parish de, Saesnes. O, hynny o gic yn fyna wrth i ni gael golwg ar y ddwy o Ffrainc, Carina Dai, pwysig fan hyn. Sioned Tommy di hwn, Sioned Thomas Jones o fach yn lle, Nant y Gaseg, cnifio lot o ddefed adre. Ac o gwmpas mach yn lleth na, wrth i bodd yn cnifio, dwi'n meddwl. Ac wrth gwrs fel mae hi'n grefft gyfartal i bob pwrpas yn dydy cryfder corfforol ddim mor hanfodol â hynny wrth gneifio, Eiron. Arddull ydy o fwynia ddim byd, yn enwedig ar yr wyn ma, mae jyst mater o allu dal nhw'n llonydd ydy o fwynia ddim byd. Dyna ni, felly sut hwyl mae'r Ffrancwyr yn gael, y Ffrancesi, dwi'n gwybod sut dwi'n fod i ddweud o, dydy gwir, y merched o Ffrainc yn gael hwyl dda iawn arni, maen nhw yn llyfn iawn i arddull ac yn lan iawn y cneifio. Dyma hi, dwi'n meddwl bod Lorena Dumon, dyna'n hi. Lorena Dumon wedi gorffen. Wasgu'r botwm coch. Amser cyflym iawn yna gen y ferch o Ffrainc. Hi oedd yn gynta i orffen yr oen cynta ac i ddarfod y gorlaned gyfan. Felly, llon gyfarchiadau iddi.